tus dej ntws ntshiab sib pem roob. Nco ntsej Paj Mob, ntsej Leeb, ntsej Keeb, Paj Xov, txoj kev zov nplooj tshaj zoo tshaj tshua nyob rau Los Tsuas, nco tshaj ntuj nrig, dej tshaj ntws si hauv lub kwj ha, chaw dej poob tshaj lub pas dej tawm, pom me ntsej Leeb, ntsej Ntxheeb laim txias dawb vog, qab ntsuab qab nto mas quaj ntsoog nrov. Yaig tuaj tau ntau xyoo pom hauv movie, cas kuv yuav nqhis xav mus kom txog, xav rov mus yos mus noj ib zaug, xav rov mus ntaus vam li thaum ub, rov qab mus ncug quaj iab ntsej Keeb, mus ci ntsej Ntxeev ntxuag mov ntsej dej, cas yuav tuaj deb khwv khwv tag npaum no, hnub twg peb mam rov tau mus txog. Lub zos nej pom no yog ib lub zos toj siab nyob rau puab ciam teb Nyab Laj na. Zos Hmoob lawv nyuam qhuav los nyob xwb. Lub zos no nws yog zos Phua Kam, tab sis kuj tsis yog lub zos Phua Kam qub no, zos Phua Kam tshiab lawv nyuam qhuav los nyob. Tsis ntev no peb yuav coj nej mus xyuas hav zoov hav tsuag tua nas tua noog na, yuav mus lub zos no mus na. Cov no tab tom mus plob hav zoov na, coj aub mus caum kauv caum sai caum vaj lwj na. Hav teb yeeb, yeeb tuag tas, paj ntshiab tag li. Tus npog lwj, tus npog lwj, npog lwj, npog lwj. Npog lwj lawm, hab tsis pem ua cas lwj. Npog lwj tua hab dej lawm. Lawv tua thawj phom rog ntawm khiav tsis tau yog. Hab tsis pem tua ntog kiag hab dej lawm tus npog lwj no. Cov aub lawv qab tua lawm. Tiag tus npog lwj no ntog kiag rau hab dej lawm. Ntog kiag tus maum npog lwj lawm tus no. Teb nruab pliag. Loj tiag tiag. Pab aub no caum kawg nkaus pab aub no. Yog, hav tiag tiag tus mos lwj no. Pab aub no caum tus mos lwj no, pab aub no. Aub no caum tiag tiag li. Lom zem tiag tiag cov mos lwj. Suav yog, kauv xwb ces koj tuaj pem toj pem no, thaum twg los txog ces ua kiag rau ib khub ntxiv rau tso, khiav tsis tau. Cov mos lwj cab nqis hav. Cab tau dej nqis hav. Tua ntog tus dej no na, tus dej no loj tsawv thiab na. Tab tom muab mos lwj lawv tawv na, muab mos lwj lawv tawv tseev noj na. Tus maum xwb no. Tab tom muab lawv tawv, yuav muab phom. Ntxim qab tiag tiag mos lwj na. Nqaij mos lwj mas yog ib yam nqaij qab tshaj plaws li lawm. Tus twg nyiam noj txhua leej txhua tus li na. Noj lawm ces yeej nco ntsoov li na nqaij mos lwj. Tab tom luam nqaij mos lwj no. Qhov no tab tom faib nqaij na. Nqaij mos lwj mas qab tiag li. Tab tom khaws nqaij na. Neb ob leeg ces ib leeg tua ob sab tes sab taw na. Xya leej muaj xya tus na. Cia ua dag nqaij mos lwj no thiab na. Qab tiag tiag nqaij mos lwj ci. Qhov no tab tom noj mov na, noj nqaij mos lwj. Qab tiag tiag nqaij teb chaws no. Noj zaub iab tsuag ntxuag nqaij mos lwj na, no yog nqaij ci, nqaij mos lwj ci. Tej no yog nqaij qab tiag tiag li na, leej twg tau noj lawm ces yeej nco qab ntsoov xwb. Nyob rau teb chaws no yeej noj nqaij no xwb. Teb chaws Hav Naj Xim na, noj nqaij mos lwj ntxuag mov, noj zaub iab ntxuag mov qab tiag li na. Lub pob tsuas ntawm no, nws yog lub pob tsuas Hav Tab no, Phav Leem, Phav Tab, lub pob tsuas Phav Leem na. Nws nyob rau lub cheeb tsam ntawm Phuv Kam puab ciam teb Nyab Laj na. Puag tid, ib dej loj ib loj pem, dej ntws pem los, ib dej tog tog puag pem xwb, hav zoov ntsuab xiab xwb. Hnub no yog hnub thib ob rov qab caum mos lwj dua na. Cov aub no rov qab caum mos lwj. Ob tug nyob no, cov pem tom pem. Hab twb kaum no, hab twb kaum quaj no. Quaj zoo tiag tiag li. Laus tag xwb koj. Tuag tsis tau ha. Kaus quaj kho siab tiag tiag. Tuag ces mas tsis sab dhau. Ciaj. Zoo nkauj tag zog li kaus. Quaj kho siab tiag. Wb ob leeg xwb tsis muaj twg, ib pliag ntshe muab txhiab mas ntshe txoos qab kawg nkaus thiab. Kaus qab cov pas daj rhuv xwb. Zoo nkauj kawg kiag, tus no laus tag xwb. Tab sis tshuav ib pab txim nyob pem, peb tseem yuav mus cuab thiab. Kaus rov qab ciaj tuaj. Qhov muag liab ploog qab cov pas daj rhuv xwb. Mas yog yij kaus, cuab tsis mag, yeej txog txog siav, hauv siab xiav xiav ntsuab siab. Khaws tus neeg tus tau tus twg. Dab laug toj siab. Ncaj tiag tiag no. Kuv nce liab ploog xwb, los qhov dab laug toj siab tiag no. Tus cuab cuab hauv siab ho yog pluab tav na. Tus kaum pem xwb. Kuv tus mos lwj ntog rau dej cauv no na. Thaij tsis laib qhov tua rau nej saib. Tus tua no nws nyob pem toj zog lawm. Loj tiag tiag tus mos lwj no na. Peb nyob rau nram hav lawm, hnov phom nrov mas khiav los xwb. Mos lwj loj tiag tiag, tus maum mos lwj nyob tus no. Loj tiag tiag. Ces hnav txog ntsuab no tua na. Tus mos lwj, mos lwj ces aub mus caum ces nws yeej muab dej ua niam ua txiv xwb na. Mos lwj taug dej pem no los na mos lwj. Tus maum mos lwj no loj kawg nkaus na, tus maum mos lwj no. Loj tiag tiag. Luaj nkaus cov maum lwj loj li na. Mos lwj tuag los zaum pib pob saum mos lwj plab qhav tsob plaws li tus no. Tau nais, tau coj mos lwj hab. Tus nram no ces noj li na. Tab tom muab mos lwj los tawm. Mos lwj no mas loj tiag li tus mos lwj no. Loj tshaj plaws tus mos lwj no, tab sis tus maum xwb. Tab tom hla nqa mos lwj, nqa ntau tiag tiag tus mos lwj no. Txoom qab tiag tus mos lwj no. Nqa mos lwj qab tiag li. Thaij ntau tiag tiag li ntag. Qhov no tab tom faib nqaij mos lwj na. Muab luam tag nrho lawm, muab faib ib leeg ib puv na. Tab tom khaws nqaij na, faib puv tag nrho lawm na. Tab tom ua ciaj huab noj lawm nqaij mos lwj na. Qab tiag tiag li na. Tej laus yeej tsis cav tias nqaij mos lwj thiaj qab na. Nqaij mos lwj ces qab thib ib li na, noj tas nco ntsoov lawm xwb. Qhov no hu nqaij mos lwj na. Qab tiag. Cov no yuav tshuav nqaij mos lwj, nqaij liab ploog xwb. Nqaij mos lwj mas ntshiv tiag tiag li, ib tsob ntxaij liab ploog no xwb. Ntawm no ob tshais nqaij tseem yuav muab ci rau peb noj thiab. No quav quav lawm, miv mom na, muab hu coj los ua ciaj huab na no. Tab tom ua ciaj huab noj na, muab rhov kom dawb vog ces rau txuj lom ces noj, qab tshov dawb vog li na. Qab tiag tiag li no. No tsis nqaij ob daig nqaij mos lwj, qab tiag tiag, daj rhuv xwb na. Qab kawg nkaus na. Noj tas ces yeej nco qab ntsoov xwb na cov nqaij no. Luag tej laus tsuas cav tias nqaij mos lwj qab dua ntais li na. Hnyuv mos, hnyuv mos na no. Qab tiag tiag. Hnyuv mos thiab siab ntsws noj ntsws kua txob qab tiag tiag. Muab vom siav lawm. Muaj cov quav thiab mas xoo qab tshaj. Noj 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 noj. Noj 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 noj. Qab tiag tiag li. Qab tiag tiag. Xoo qab tiag tiag li lauj. Qab tiag tiag. Qog mis mos lwj na, tus maum no. Qab kawg kiag li lauj. Qog mis mas qab tshaj plaws na. Tus mos lwj no muaj ib tug me nyuam nyob pem hav zoov lawm, mis nruj tshaj plaws li na. Nqa hauv qub rau txaus no. Tab tom ua ciaj huab rau peb noj. Qab tiag tiag ciaj huab no. Tab tom xeev txuj lom xyaw, rau txuj lom tib si mas qab tiag li. Nyob yog muaj teb muaj chaw, muaj txuj lom txhij txhij mas ua qab heev. Tab sis peb nyob pem hav zoov nuj txeeg no tsis muaj. Rau lub txhwb thiab rau luam lawv pom xwb. Nyob yog yus nyob muaj teb muaj chaw muaj nom muaj tswv. Tais no tais ciaj huab na, nrog txuj lom tag nrho ib nrab rau lawm. Tshuav cov kua quav tsis tau hliv rau. Xoo qab tiag tiag. Tshuav cov kua quav no tsis tau hliv rau na. Hliv cov no rau thiab mas qab tiag tiag li na. Rau kua txob tib si rau na. Yuav cov hauv qab los yuav cov saum ncauj? Cov qab nyaum na. Hliv na mam hliv mas. Tsis tau cov hauv qab ib nrab thiaj qab no. Tau, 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 tau. Muab cov kua no ci tso. Tsis yam kua mas. Tsis pub ci. Qab tiag. Ciaj huab nqaij mos lwj teb chaws no, nyob teb chaws Naj Xim na. Qab tiag tiag li na nqaij mos lwj. Noj ces yeej nco ntsoov xwb. Peb nyob teb chaws no peb yeej noj nqaij nkaus thiab xwb, yeej tsis tau noj zaub li thiab na. Tus twg nquag ces yeej tau noj nqaij li xwb na. Qab tiag tiag. No yog nqaij pab txha, no yog nqaij ci, ob tag no kua zaub iab. Kua zaub iab. Ntxuag nqaij mos lwj thiab nqaij ci thiab. Qab tshaj plaws. Muaj kua zaub iab tsuag xyaw nqaij mos lwj. Tam no nqaij ci na. Qab tiag tiag lawm. No yog noj nram nroog mas tej los poob ntawm 50 txhiab lawm. tab tom noj mov lub sij hawm no, noj tshais na, tshav ntuj ci ntua hnub nyuam qhuav tawm. Muaj nqaij mos lwj ntxuag mov, muaj zaub iab tsuag, muaj nqaij ci. Noj seem noj so li na, nqaij ces noj ntau tiag tiag, yuav nyiam noj li cas los nyob ntawm siab nyiam li na. Kuv zaub iab mas laj siab tiag tiag li thiab. Nyob rau teb chaws Amelikas no mas ntshe twb yuav xav li puas mov no ntshe twb yuav xav raug lawm 100 dollar. Tab sis teb chaws no peb noj dawb xwb. Peb mus nrhiav tom hav zoov los noj xwb. Nqaij tha mab xaj mas qab tiag tiag na, cov nqaij no nyob hav zoov xwb, mus nrhiav los noj qab tiag tiag li na. Noj tas yeej nco qab ntsoov xwb. Tab tom pais yos hav zoov na. Tuaj txog qhov no tsaus ntuj lawm, yuav tau pw qhov no na. Lam pw li pw lub qub chaw no xwb. Tab tom tuav taws na. Tuaj yos hav zoov na, tuaj plob yos hav zoov, tua nas tua noog cuab yig. Hnob tso pw tej no xwb, nyuam qhuav tuaj txog na. Ob tug yij nkaus nti pw pw plawg plawg no xwb. Ob tug los, ob tug nkaus, twb daws lawm ib tug, ib tug tseem nti no, mag zoo tiag tiag li. Yij mag tsis, yij zoo nkauj tiag tiag li. Yij, koj lau poj tus koj lau. Tus poj, tus lau tus tuag no lawm. Ob tug nkaus, ob tug nkaus tib tsoog mas tuaj ceev tiag tiag. Tau tus tas, tus caj dab tas. Ob tug yij thiab ib tug hauv huam thiab no. Tag kis no sawv ntxov tua yij mam kawg nkaus. Ob tug yij thiab ib tug hauv huam no. Cov no yog tus hmo ntuj no yom. Tus peb phom hmo ntuj laib peb tus no thiab. Lub hav no yij thiab huam coob tiag tiag li. Quaj qhov qees xwb na. Quaj coob tiag tiag. Teb chaws no xwb. Tab tom tseev yij peb muab yij ci noj, noj yij ci tiag tiag li no. Yij ci mas qab tiag tiag li no yij ci. Tab tom tseev yij. Dej mas ntshiab tiag tiag li. Tab tom ci nqaij yij ci na. Ob tug yij no xoom qab tiag, daj rhuv xwb na. Ci peb tug yij thiab tseem hu ib lauj kaub yij no thiab quav quav yij. Qab tiag tiag na, tej laus tsuas cav nqaij yij ci thiab quav quav yij xwb, noj tas lawm mas yeej nco qab ntsoov li na. Lauj kaub nqaij yij na tab tom hau rau qhov cub, twb yuav siav twb yuav pom los noj na. Ci peb tug yij tam no daj rhuv xwb, xoom qab tiag li. Nqaij ci mas qab tiag na. Leej twg xav noj npaj siab los peb mam coj pais noj na. Yij teb chaws Phav Tab mas coob tiag tiag na. Nws nyob puag ciam teb Nyab Laj na. Tab tom muab cov yij ci no txhoov peb yuav noj na. Qab tiag, daj rhuv no xwb, nqaij yij ci na. Qhov no yog nqaij yij ua quav quav yij hau na. Ua daj rhuv xwb, qab tiag li. Noj tiag tiag li na, nqaij noj seem noj so li na. Noj nqaij yij ci. Nqaij yij ci kuj muaj, nqaij yij hau kuj muaj. Qab tiag tiag li na teb chaws no. Yog tsis nquag mus xwb, yog nquag mus ces yeej nqaij ces yeej noj xwm txhij na. Nqaij yij ntau mus no thiab, noj tiag tiag thiaj tag. Cov hau los ntau mus no. Kua yij daj rhuv xwb. Kwv tij phooj ywg nyob rau lub zos Vas Phias, coj peb tuaj tsham zoov tsham tsuag, tua nas tua noog tua npua teb, thiab peb tuaj tua ntses txhom ntses. Peb yuav taug tus dej Naj Cuam no nce toj lawm puag pem lub hauv dej Naj Cab. Nyem tsis txhais xwb. Tam sim no peb tseem tab tom taug dej nce toj. Tus dej ntawm peb tab tom kwm no yog tus dej Naj Cuam, yuav taug nce toj li no mus kom tshuam rau tus dej Naj Cab. Nyob rau pem tus dej Naj Cab no xim tseem muaj ntses coob thiab ntau heev li. Peb sawv daws yuav mus saib thiab mus noj ntses ua ke rau puag pem tus dej Naj Cab thiab Naj Xim. Cov av pob ntws los liab liab ntawm peb pom no yog cov av lawv nrau puag saum txoj kev tsheb, lawv ntws los rau hauv tus hauv dej Nab Cuam. Txoj kev tsheb no lawv yuav ua raws tus hauv dej Nab Cuam no lawm puag nraum ub mus rau Naj Cab Naj Xim tshuam rau teb chaws sab teb chaws Nyab Laj. Peb tau dej tuaj txog no, aub ncaim pem qaum kev, aub tom tom pem no tuaj tej aub tiv npua lawm cas, aub tom ntsoov qees pem no tuaj xwb, ua yog tiv dab tsi li. Dab tsi? Ua nrov xej ntag, los qhov twg los ne yog? Ceev nrho fab rau yog. Tus npua teb tua ntog. No kiag lawm, kwj ha no lawm loj tas tas. Loj tas zog, kaum dawb paug xwb. Tshaj plaws li. Rau tus thiab yog. Ob mam ntxo cuag dab tsi xwb. Tus twm npua loj tsis loj. Qhov no yog ob mam muaj siab tas tas li. Lub hav no yog dhau plaws xub kab pem toj na, yuav lawm pem hauv na cab na. Dhau plaws qaum pas lub kaub na, qaum paj yeeb yog. Loj tas tas. Liab qab ploog li no xwb peb tseem tab tom hla dej. Ces aub cia li tom ces peb cia li khiav liab qab los tuaj tus npua teb xwb na. Aub tom zoo tas tas yog. Ob tug nyuam aub no xwb. Ob tug no ob tug caum. Tus txaij no yog tus xub xub tid ua ntej na. Xub xub hlo tus no lub suab ua ntej. Tiam sis peb taug puag nram kwj ha. Aub txais tau ntxhiab aub taug puag pem laj lawm peb mam xeem dhia nce roob thiaj li tuaj txog qeeb lawm. Tus no yeej yog ib tug aub caum nqaij thiab tiv npua zoo kawg nkaus. Rab no rab phom tua, rab no phom kis las xwb. Tsis tua muaj peb plaub phom nkaus. Peb phom. Kaus ntev zoo nkaus no. Tua ob phom. Khiav los koj tua yog. Yog kuv txhob, kuv mloog cov tswv txib suav kuv thiaj mus tso suav cov txib. Pliag no kuv saib ub yuav los no kuv tso ya los tsis tawm plaws no thiab. Koj tua ib phom kiag yog? Puas rau? Tsis rau thiab. Cov laib los loo ib phom kwj ha no yom. Loj tshaj plaws, loj tas tas li tus twm npua no. Tus no puas tau muaj 6 cheej? 5 cheej yom? 5 cheej tawm. Peb muaj rau xya yim leej no tej zaum yeej txaus nkaus es thiab ntag. Tab sis peb tseem yuav taug dej nce toj mus cuab ntses, lawv puag pem hauv dej no cab na xis. No tseem yog nrab ke xwb. Cab kom txog nram dej zog. Tam sim no peb yuav muab tho me ntsis daim di ncauj no, yuav muab chob hmab tiv hlua rau peb yuav cab lawm puag nram kwj ha, cab lawm nram dej, coj mus txo ces sib faib ev lawm nram dej. No yog dhia caum npua teb na, yeej tsis hnov nco qab hnov mob li, pov khawb xa ka laub to tas li. Pom ntshav ntshav xwb no. No yog vim hle ris no vim peb tseem tab tom taug dej nce toj, thiaj li tsis hnav ris, tiam sis thaum aub tiv npua lawm yeej tsis tha ne na qhov yog hnav ris. Caum kom laib npua tua kom tau npua ntog dej tso. Peb txhua tus puav leej hnav ris luv li no xwb na. Tus hnav lub tsho liab no yog tus tua. Nim no ob tug aub caum kuj yog ob tug, ob tug aub thiab tus tswv yeej keej ib yam nkaus li no na. Tam sim no tab tom yuav muab cab lawm nram dej. Caum npua teb txhua zaus peb yeej rau khau thiab hnav ris tsho zoo heev na, tiam sis npaj no peb hnav ris luv caum npua teb xwb, yeej yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus. Plaub phom puav leej rau tag nrho yog. Tus npua tuaj tau ntog lawm yuav tau muab hlais qhov khoom pov tseg, tsis txhob ris ntxhiab. Tib tsis muaj ib tug nyuam tsov cas na. Tsis hnyav tshaj cov ncej hnub peb cab thiab los yog? Ntseeg, hnyav puas cov ncej hnub peb cab saum roob na? Tsis npaum los. Tus maj mam cab li no xwb na. Cab li no kom txog ntua puag nram dej Naj Cuas. Tso no poog na. Peb tuaj tom qaum zos ntawm ib lub tsag tij tub tsev, tij ib nta vaj khaum peb tso no puag hauv. Noj cab los tshwm plaws na, tus dej loj no ntag, tshwm plaws dej Nab Cuam na. Tab tom yuav cab nce toj lawm pem cov nra, mam cab raws dej no, tib no yuav cab nce toj. Nyab tiag tiag sia rau dej, sia cab nqis hav tseem cab nce toj thiab. Cab npua nce toj na khwv kawg nkaus na. Cab nce keeb puag nrad los ntag, muaj ceem tas zog. Zoo hmab tu ces neb laj caum. Txog ntua chaw peb yuav phais lawm ntag. Tam sim no peb tseem tab tom muab coj los phais kiag ntag na. Txiav taub hau no tshem tseg, tso mam ho seev ya nrad. Cas tsis muaj ncauv tus npua loj loj na, ntim no rau hauv ntag los? Yuav muab pais no yuav muab kaum plab koj hnyuv tawm, mam li muab txog ces sib faib ev. Qhov no pem qhov chaw peb yuav mus so kuj tseem tshuav deb heev. No tseem twb tsis tau txog nrab ke lawm yog. Ces qhov no ces phua, phua no ces leej ev sab tiag. Tsis ua li ntawd lawm. Qhov no los? Tej no ev mus hnyav na. Pog ne. Ob txhais ko taw nej hlais, nej tus zoo khiav kom lawv yuav yag pob txha xwb. Hais ko tau. Tiag no. Nyob ntawm qhov tus npua teb no thaij saum txoj kev tsheb, tav yees yuav tuaj lawm pem tom no cab na. Coj tas na yog na. Tam sim no peb tseev tas, muab txog ces tas tseem muaj ntim, tab tom yuav muaj ntim ua hnab li tam sim no peb pom no. Peb yuav ev lawm puag pem chaw kom txog pem chaw ho mas yuav tseev ib tom, ho muab tseev ib tom coj mus qha. Peb coj los tseev kiag ntawm tus dej Naj Cuam no na. Rau qhov no lawm peb yuav mus tshuam rau tus Naj Cab Naj Xis. Muaj hnyav kawg kiag. Ib sab fwj hab tom. Tau ib leeg ib nra hnyav ncaws na tam sim no. Yuav sawv kev mus txuas ntxiv rau puag pem hauv dej. Kuv mam coj peb maj mam nyas mus saib ze ze saib zoo li cas. No na, cov ntses yeej nkag dub vog ho laim dawb vog li ntawm qhov peb pom no ntag. Cov ntses no yog ib hom ntses yog muab hais los nws kuj seej thiab. Tam sim no qhov dej ntawm peb pom no nws ntiav ntiav xwb, nws tsuas txij li plaj hlaub xwb. Yog thaum peb pom li no peb tuaj yeem rho vas khwb tau, tab sis peb kuj tsis nqa vas tuaj, peb tsuas yog tau saib xwb. Coob kawg nkaus li. Puav leej yog tib cov ntses ntxeev cev uas yog pom muaj nkaus xwb na. Yeej nkag dub vog ho laim dawb vog li ntawm peb pom no ntag. Coob tiag tiag li. Cov ntses no yog tseem nyob rau tus dej Nab Cuam. Tib co ntses pom muaj hom ntses qab qab xwb na cov no. Coob tiag tiag li. Ua npoj ntws xwb. Yog khwb ib teg vas mas xyov yuav cas zoo saib li. Puag tom tej no, nram tej no li ntses. Lub pas dej loj mus no, ntses yeej nyob puv nkaus li. nkag dub vog xwb tiag tiag li. Tib co pam muaj nkaus xwb na cov no. Cov ntses no yog muab hais los cov ntses no yog ib hom ntses uas qab tshaj plaws na. Cov ntses pam mooj los yog ntses ntxeev cev coob coob ntawm peb pom no, nws nyob kiag ntawm qab Naj Cab thiab tus Nab Xim, tus Nab Xim yog sab tim no, tus Naj Cab yog tus sab tim no. Peb tuaj ib hnub yuav luag tsaus ntuj deb kawg nkaus li. Peb tuaj kawg nkaus ntawm lub hauv dej Nab Xim thiab Naj Cab sib tshuam. Nyob raws tus ntug dej no nws kuj muaj cov suab mus thij no ntau heev nyob raws tus ntug dej no. Tsis paub tias tuaj txog rau thaj tsam no nws yog deb npaum li cas thiab ntxeev rov sab teb chaws twg lawm, tiam sis kuv mloog xwb peb yeej tuaj deb heev li. Cov laim dawb vog ntawm qaum pob zeb ntawm no yog pam muaj nkaus xwb na. Ntses ntxeev cev ntses lais. Peb tsis yog nqis peev tuaj deb peb kuj yuav tsis pom cov ntses lais no. Thaum xauj pom lawm, txaus tias peb tua los peb kuj yuav mam li tua, ho peb txhom xwb los peb kuj yuav mus txhom. Tam sim no peb so rau sab tim no, peb qhov chaw so nyob rau qhov tim no, peb yuav so ze ze ntawm ntug dej xwb. Deb heev li lawm na pem no, peb tuaj ib hnub kev nkaus, peb yeej tsis tau noj su li, rau qhov peb tuaj caum tsiaj tua npua teb taug kev thiab peb tseem tuaj ntes ntses tua ntses taug kev thiab. Zaum no twb rov yav hnub qaij twb yuav tsaus ntuj, peb mam li los xav tias peb yuav so qhov no ntawm qhov dej sib tshuam no, peb mam li los npaj su noj. Tam sim no peb tuaj txog chaw lawm, ob tug hluas no tseem yuav tseev cov nqaij npua teb no los rau peb noj, ua rau peb noj, los su no. No yog cov nqaij npua teb los yog tus npua teb tag kis no peb tuaj ntawm kev. Tseem tab tom npau npau lawm no yog peb lauj kaub nqaij npua teb, peb hau lauj kaub nqaij npua teb ib lauj kaub nkaus. Peb muaj yim leej tuaj ua ke no. Tam sim no twb yuav siav, peb twb yuav tsaws coj los rau peb noj su. Twb yuav rau mov rau qhov no, qab tshaj plaws li tam sim no. Hau tau siav ib me lauj kaub tso pa lug xwb. Tam sim no peb noj su lawm, tiam sis peb pluas su no tej zaum yog pluas hmo los yog cas. Peb tsis tau so qhov no thiab, peb yuav mus qhov no kom kawg lawm ib ncua lawm puag pem, tej zaum yuav mus muab rau chaw pw lawm xwb. Peb yuav mus pw pem ntej pem, peb mam li mus tsham zoov tsham tsua si thiab peb mam li noj ntses tua ntses txhom ntses pem los taug dej nqis hav rov qab los mus rau puag nram chaw pw. No yog peb lauj kaub nqaij npua teb hau na. Peb kuj tua laib ntses thiab tiam sis mas tshaib plab dhau lawm, maj lawm, peb yuav hau nqaij npua teb li no noj ua ntej. Peb ncaim ntawm tus dej Nab Cuam thiab Nab Xim tuaj mus. Peb tuaj kwv yees li ib laj kev. Tus neev ntawm peb pom tam sim no tus yog neev tsov, nws kuj loj kawg li thiab. Nyuam qhuav tsuj dej nro nplig no dhau plaws lawm. Yuav hla tus dej Naj Cab sab tim no los, nws thiaj li hla los rau sab ntug tim no. Tam sim no peb tuaj yuav luag txog chaw, tiam sis mas peb tseem muaj cov qab zeb loj loj, peb tseem so me ntsis ploj txoj ntses seb puas muaj ntses. Teb chaws no nws yuav muaj cov ntses loj loj nyob rau nkaum hauv cov qab zeb no. Ob tug no tseem ploj ntub ntsoos rau hauv na. Dag tiag na. Ib tug ploj mus sov dag tiag. Hais tias muaj ntses coob thiab ntses loj heev no, sib tw ploj xwb li no. Tseem rov qab npaj ntag, yuav rov qab ploj mus tua. Tus coob heev li no. Ploj ntais lawm. Tso loo ntag. Laib nkaus ib tug lawm. Loj tiag tiag. Laib tiag tiag los thiab no. Tsis yog dag kiag na kwv tij, loj tiag tiag li. Ob tug puag ta tawm khiav zoo tseem loj rau no yom. Tam sim no tes tuav tsis nyob lawm, kawg nkaus rho roob kiag rau xwb na. Tau los ntsoog tag los? Ob yog tod lam ua kom yog no ntub dej xwb. Loj loo rov qab lawm ntag. Laib tus thiab puas yog? Laib nkaus ib tug lawm thiab ntag. Loj tas zog, loj tshaj plaws. Laib peb tug nkaus lawm. Tus no tus thib peb na. Ob mas, ob mas, ob mas. Muab hlua zoo. Tshem koj hlua. Tau lawm, tau lawm, tau lawm. Ub, twb cov pas xeem loj loj xwb os. Peb tug ntses pas xeem loj loj yog peb tug ntses peb nyuam qhuav tua tau hauv lub qhov zej hauv los. Loj kawg nkaus li. Tav daj rhuv ci nplas xwb. Ces ib tug pas coj los chob li no, ua ib tshais mam li nqa. Tau ib ntwg loj kawg nkaus li. Ntau hom npauj npaim thaum no los ntsaum ua ke li no zoo nkauj heev li. Ntsaum ua ib pawg ib pawg li no. Tsuas pom tus ya los tsaws, ib pliag tus kuj ya lawm li ntawd xwb. Ub, tiv npua. Cov npua teb zog. Tej zaum yog npua teb zog, tus tim aub saud. Nqa pom kev ceev nrooj xwb. Koj tua los? Keej tiag tiag. Kuv pom saud ntawd loj khuav saud. Ntim aub tas. Ntim aub. Kuv twb nta phom npab. Tus no tus thib ob hnub no peb tua, tiam sis twb yuav tsaus ntuj ze no. Kuj loj tsawv thiab zoo ua neeb kho thiab tus no. Ob tug aub no keej tiag tiag li, hnov tsis tau ntxhiab li. Yog tau caum ces tiv xwb xwb li. Cov npua teb nyob sab no luaj li no xwb los yeej tiv aub li lawm. No tua ib tug no tua ib phom, tau phom kej tua xwb. Tua tom lub hauv paus roob tom no. Peb cag no yom. Peb lub chaw pw peb yuav pw nyob ntawm lub cov qaum roob, qhov roob no txog kiag pem thiab ne. Nkawd tsis tau zoo siab. Yog tsa tau ces tau tua xwb. Neb puas pom tus neeg tsov ntag? Neeg tsov tsuj hla dej sab tid los, tseem ev hnab tuaj caum tua npua teb yom. Heev kawg kiag. Pab laus no pab ua ntej pab xub tua. Nyem nyem phom tsis nrov, tus laus mam ho los tua nrov. Tam sim no peb kuj tuaj txog chaw lawm, peb kuj tau me ntsis zaub kiag ntawm qhov chaw peb yuav so no. Yog li peb kuj yuav txog nta so qhov no, tso peb ho mam mus lais ua si. Tus no na, tus tua tus npua teb thib ob. Nws tab tom tsis tsim phom. Tam sim no ob tug no tseem sab sim yuav mus yos. Koj tias zoo nkaus li muab sam no los? Me me xwb. No yog peb lub qhov cub los yog qhov chaw rauv taws, peb yuav ua lub tsuas ntxaij rau qhov no tau qha nqaij thiab qha ntses. Tiam sis tam sim no peb tseem mus tsev nqaij lawm tsis tau ua tau lub tsuas ntxaij. Yuav rauv taws hlob hlob li no mam li qha rau saum no na. Lub ntawm peb pom no yog lub taub hau npua teb, tag kis no peb tsuas, tus no tus xub xub tsuas, nws kuj loj kawg nkaus li. Tus no yog ib tug keej tsev nqaij heev na. Yog tuaj tsham zoov tsham tsuag si, ntsuab zoov ntsuab tsuag tuaj tua nqaij noj ces tus no tus nquag tseev thib ib. Tshuav cov tawv npua teb tseem muab pov tau ib pawg no, twb tseev tsis tau tas na. Cov no kuj kuam cov tawv npua teb, muab coj mus plhov, yuav muab kuam daj daj li no ci noj. Tam sim no yuav tsaus ntuj thiab yeej maj kawg kiag li, txhawm rau qhov yuav tau cov nqaij no coj los qha. Peb tug ntses tag kis no peb tuaj tua nram kev no kuj tseem tsis tau tseev kiag li. Peb tug ntses pas xoom. Cov no yog nqaij ntshiv, yuav muab hlais ua tej dib daim li no qha thiaj yuav qhuav sai. Tus cag ntoo lug no yog peb lub log cam xwb. Cov no yog cov nqaij npua teb, ob tug npua teb hnub no peb tua tau. Tus loj peb tua tau thaum peb sawv kev tuaj rau yav sawv ntxov. Tus me ntawm no peb tua thaum peb twb tuaj txog chaw kiag ntawm qaum chaw pw thaum yav tsaus ntuj no. Cov no yog tawv npua teb muab tseev tau lawm daj rhuv xwb. Cov no ib pliag peb yuav muab ci noj mas qab heev na nim no. Yuav maj mam muab luam li no ua tej tug tej tug coj mus qha thiaj li yuav qhuav sai. Cov pob txha yuav muab cais ua ib qho, cov ntshiv kuj yuav muab cais rau ib qho. Ob tug npua xwb cov nqaij tau ntau mus nkaus li ntawm peb pom no na. Tam sim no yuav tsaus ntuj thiab yeej yog peb muaj tseev kawg nkaus. Yog tsis ua sai peb twb tsis maj ua, tej zaum tsaus ntuj peb kuj yuav tsis tiav coj los qha. Cov neev tsuj zoo nkaus neev nyuj ntsiab ntso av ntawm no yog neev mus lwj na. Peb tuaj mus deb kawg nkaus lawm. Nyob rau thaj tsam no lawv yuav tuaj tsham zoov tsham tsuag si, yeej muaj mus lwj thiab muaj nyuj qus tib si, muaj kauv muaj sai, muaj npua teb, ntau yam tsiaj loj nyob rau hauv no. Tus mus lwj no ntxim yog los hauv dej, tsuj neev ntsiab ntso ntawm ntug dej no. Cov paj ntawm peb pom no yog ib co paj faj txhov. Cov paj faj txhov no nws yuav tawg tau dawb dawb zoo nkauj li no. Nws kuj muaj ntau hom, nws kuj muaj cov tawg dawb tawg daj tawg liab, tiam sis hom no yog hom paj dawb. Hmo no peb mus yos na, ces tua ib tug kauv los na. Twb yog luag tsaus ntuj ntawm qhov muag na, ces tus kauv mam los nkawd mam tua na. Thaij tsis laib thaum nkawd tua ntawd na. Tseem ciaj ciaj tus kauv no. Tseem nti, nyuam qhuav tua kiag. Tus dej ntawm tam sim no peb pom no yog tus dej Nab Cuam. Ib hmo no tag kis no peb tseem tab tom sawv ntxov rauv taws, tab tom npaj ua tshais noj. Cov ntawm peb pom no yog cov plab hnyuv siab ntsws npua teb, tseem muab dai rau ntawm no tsis tau tseev. Cov ntim rau lub hnab sab tom no yog ntses, kuj muaj ntses, kuj muaj npua teb, muaj plab hnyuv npua teb. Lub tab tom txhoov lawm no yog taub hau pas xoom. Teb chaws no ces mos lwj ces coob tiag tiag na, tej ntug zoov no. Tus ntawm no kuj tseem tab tom txhoov siab ntsws plab hnyuv npua teb, ces muab txhoov coj los tso rau hauv lub lauj kaub no coj mus hau. Mos txwv siab. Lauj kaub hauv no yog lauj kaub hau taub hau ntses pas xoom na, muab txhoov tau ib lauj kaub nkaus, tseem yuav tab tom coj mus rau dej coj mus hau. Ntxim qab tshaj plaws li, mus nkaus qhov ntawm peb pom no ntag. Ua rau cov me dej ntshiab rau, ua rau ntab nplos xwb. Tam sim no peb tuaj txog dej toj siab lawm tiag tiag. Yog tej roob tej hav tej dej kwj ha, Naj Cab Naj Cuam uas puag thaum pog thiab yawg niam thiab txiv lawv ib txwm nyob los. Tsis hais tej tsiaj nruab nqhuab los puas yog tsiaj nyob rau nruab deg, kuj puav leej yog tib co nqaij uas qab tshaj plaws xwb. Zoo li ntawm qhov peb pom ntawm no, nws kuj muaj txhua yam ntses xws li muaj pas caj, pas mooj, pas xoom, pas xa, kuv tsis paub tias pas xa peb Hmoob hu ua keem ntsuab los yog li cas, yog tus ntawm no na. Cov no tseem yog cov me me peb txhom xwb. Tam sim no tseem tab tom muab coj los hau, coj los rau kiag qhov cub lawm. Lauj kaub sab tom no yog hau taub hau ntses pas xoom. Lauj kaub tom no yog hau siab ntsis plab hnyuv npua teb. Lauj kaub ntses no twb xub hau, tam sim no twb npau yuav siav lawm. Ntses pas xoom ua xwb nawb, rog tshaj plaws li nawb. Los sis yuav muab kib me ntsis kom nws tsw qab rog tso mam li rau dej rau. Tus ntawm peb pom no yog ib tug kauv liab ne, nag hmo ob tug kwv nkawd mus tua, nkawd mus kab tua thaum yuav tsaus ntuj. No tsaus ntuj lawm, nqa los txog peb twb yuav tsis pom, tiam sis mas nag hmo peb kuj tseev ob tug npua thiab ua ib tag hmo nkaus mam lab pw sab dhau lawm thiaj li tseev tsis tas tus kauv no. Muab phais plab li no cia xwb, tag kis no mam li yuav muab lawm tawv, mam muab cov nqaij coj los luas qha. No yog peb qhov chaw pw. Sab nram no yog peb lub tsev ntxaij qha nqaij. Cov twb ua ntawm no yog cov nqaij npua teb, ob tug npua teb nag hmo peb tsev, peb coj los qha rau no. Tiam sis peb rauv taws ib hmos no nws twb pib qhuav yeeb zog lawm. Yuav zoo li ntawm peb pom no, kuj tau ib tsuas ntxaij ntau kawg nkaus. Cov dai li no los muaj, cov tshooj sab saud los muaj. Tus ntawm peb pom no yog ib co nqaij npua teb thiab cov nqaij ntses muab qha qhuav lawm, nws muab pav tej pob pob tshem cia tseg li no. Txhais rau qhov nws thiaj yuav sib thiab yuav tsis tsam chaw. Ib co ntawm no yog tseem tab tom muab qha, cov no cov tuaj ntug lawm nws tsis tau qhuav zoo. Nws kuj puav leej yog nqaij npua teb thiab nqaij ntses ib yam nkaus. Tam sim no peb hau tau zaub siav lawm, peb tab tom pib noj tshais kiag lub sij hawm no lawm. Tais no yog lub taub hau pas xoom kiag na. Lub taub hau pas xoom loj tshaj plaws. Tus pas xoom no ntshe yuav muaj li ntawm 2 kis lus. Luag mus peb noj no mas nyob kiag rau ntu dej ntawm uas lawv pheej hu tias qaum xuv xam pem toj na, es lub poov kheem no na, lawv hu poov kheem no ces peb noj kiag mov pluas mov nyob ntawm lub poov ntawd na. Lub poov kheem, lub poov kheem no na. Taub hau ntses loj thiab ntxim qab npaum nkaus li ntawm peb pom no. Peb noj ua ke no, peb muaj cuaj leeg. Koj ntawm no yog cov nqaij npua teb, koj nyiam npua teb puas tas peb haus. No yog lub kaub ntses pas xoom uas peb haus tau, ntxim qab tshaj plaws li. Tawg tuag no yog taub hau pas xoom lawm ntag hov. No yog taub hau pas xoom loj heev na, tiam sis kuv muab noj kom ntxim qab txiv nyiaj. Tus tam sim no tab tom peb pom ntawm no yog tab tom noj taub hau ntses pas xoom. Peb tseem noj nqaij ntses qab kawg kiag na yog. Noj qab tas npaum peb thiaj tua deb npaum no. Rog tshaj plaws li na, noj tsis tau ntau na. Ib co ces hmo no ces twb Koj ntawd tias yuav noj lub taub hau ntses no mas yog koj noj ib diav, koj txhais tias no mus cuab nim no ib daig nqaij ntses los noj lawm mas no koj yuav tsum yam ob lwm pem mas koj noj ib los mov na. Qab mus ntawd na. Qab mus ntawd. Qhov qab xwb ces yog tshaj plaws li. Peb tuaj noj mov rau nruab zoov nruab tsuag peb kuj yuav tsis muaj lauj kaub tais diav txhij txhua. Mov thaum peb ua tau lawm, peb kuj yuav muab nchuav rau hauv cov nplooj tsawb zoo li ntawm peb pom no. Ib leeg ib rab diav mam li noj xwb, tsis hais nqaij ntses los yog nqaij npua teb, peb kuj yuav hau rau hauv lauj kaub no mam li noj thiab xwb. Tam sim no cov nqaij ntses thiab nqaij npua teb qha qhuav lawm, yuav muab tsev coj los ntim rau hauv hnab. Muab ntim rau hauv sab ntsis lawm peb pom. Tsis tau noj cas, yuav nco qab lawm na. Qhov no yus muab ntim cia xwb, peb kuj tseem yuav mus taug dej nce toj lawm pem. Kuj tseem yuav mus yos txuas ntxiv lawm puag pem hauv dej. Tag kis no peb tseem tab tom sawv ntxov mus laij ua si. Txhia hnav ris ntev, txhia kuj hnav ris luv xwb. Peb yuav taug dej no nce toj. Tam sim no peb ho yuav hla dej lawm sab tid, yuav tau hle ris. Saib saib ib pliag seb peb mus puas ntsib dab tsi, puas tua tau dab tsi, rau peb sawv daws tau saib. Tam sim no peb tseem tab tom sawv sim hla dej. Hla tus dej Nab Cab, tus dej ntawm peb hla no yog dej Nab Cab. Qhov uas peb pom no yog ib lub hav nplooj ntse los yog ib lub hav iav uas tuaj ib co nplooj ntse no puav leej yog neev mus lwj nkaus xwb. Yeej tsuj ntxoog ntxaws tej no. Cov paj ntawm peb pom no yog ib co paj qhaus liab nyob rau hav zoov, nws yuav zoo li no. Cov paj qhaus liab no thaum nws xub pib tawg nws yuav tawg zoo li no. Tom qab nws tawg li no tas nws mam li txi cov txiv ntsuab ntsuab, tiam sis thaum nws siav lawm nws kuj yuav daj daj. Lub no yog ib lub poov uas tsiaj los haus. Lub poov Nab Cab na, poov Nab Cab yog lub no. Kuv tsis paub hais tias cov dej nws txhawv ntawm ib sab ntug dej Nab Cab no xwb, tiam sis mas nws tuaj yeem npau npua thiab kub heev. Zoo ntawm peb pom no, nws yeej npau npua cuag tsi li no. Yog tias tus tsiaj twg nws dhia rau hauv lub pas dej no lawm nws yuav tsum tuag li xwb. Zoo li tus qav ntawm peb pom no, tus qav no tej zaum nws dhia yuam kev rau hauv no, kub dhau nws tawm tsis tau nws cia li tuag lawm. Pas no yog hau qe puas siav txiv Nyiaj? Hau qe siav. Yog hais tias hau qe yeej siav ib yam nkaus na lub pas dej no. Peb ua tib zoo saib peb kuj yuav pom cov pa ncho zoo li cov dej tshoob ntag. Tej qhov peb pom pem no yog tus hauv dej Nab Cab, nws yuav ntws los mus li no, los mus tshuam rau tus Nab Xis. Tiam sis los txog ntu ntawm no, no yog ntu dej tshuam ntawm lub me nyuam poov nyob rau ntawm tus qaum dej Nab Cab. Qhov nws ntws los tshuam yuav zoo li no. Cov dej ntshiab ntshiab zoo li no tiam sis mas nws sov thiab kub heev. Lub poov nws yuav nyob tsis deb ntawm no xwb. Nws txhawv kiag ntawm lub qab zeb loj loj uas peb pom no xwb. Nws yeej txhawv kiag ntawm ib sab no tiam sis mas nws kub heev cov pa lug li ntawm qhov peb pom no. Nws yeej npau npua zom zaws li qhov peb pom no. No yog cov qhov dej txhawv hauv los, nws yuav tawm npau npua dhi cuag tsi li no. Cov pa lug xwb na. Lub pob zeb uas tam sim no peb pom uas nws txaij txaij dub tej teev tej teev no yog puav leej yog ntses yaim nkaus xwb. Thaum dej nqhuab lawm nws raug ziab tshav ntuj, koj yuav pom nws txaij zoo li ntawm qhov peb pom no. Tag kis no peb mus laij ib tag kis tua lawm ob tug yij. Ob tug yij ntawm peb pom no yog ob tug yij cua lais. Tag kis no peb coj ob mus tsa mus lwj tiam sis mas peb tos tsis ncaj kev, khiav dhau lawm, tua tsis laib. Ob daim ntawm peb pom no yog tawv npua teb ci na. No mas tsaus ntuj lawm ci tsis tau. Tag kis no peb mam muab coj los ci. Tab tom daj daj twb yuav siav li no. Qab rog thiab muaj zom sab plaws li cov tawv npua teb ci zoo li no. Noj tawv npua teb thiab tham pem ces lwm tus tuaj hu tsis hnov li na. Tam sim no peb tab tom noj tshais, tshaib plab heev na zaum no, twb yog 10 moos lawm. Peb yuav noj nqaij kauv, noj tus kauv nag hmo tua thaum tsaus ntuj. Cov nyob lub kaub no yog nqaij kauv na. Cov hauv no puav leej yog nqaij kauv plab hnyuv siab ntsis tib si, hau ib lub kaub no. Zoo cas xwb tag kis no noj nqaij kauv puas qab thiab? Qab rau nqaij npua teb os. Lawv tag kis no tshaib plab es qab xwb na. Nquag mov tsis tha li. Mov lawm mov nqaij lawm nqaij xwb. Qhov qab xwb yom. Tus no tseem tab tom tawg tawg paj. Tsis tau tej daim me dab dab tawg tawg paj li no mas qab tshaj plaws na. Tab tom cia yuav siav npau roj txhi, ntxim qab heev li. Ib pliag cia siav peb sawv daws mam noj ua ke. No yog cov nqaij kauv na. Cov nqaij kauv yog cov sab ntawm no. Kuj tseev tau ntau kawg nkaus. Ces tab tom muab qha li no kom qhuav qhuav tso, thiaj li yuav ev tau. Kuj tseem tshuav cov tawv npua teb no thiab peb kuj ci noj tsis tas, ces muab qha li no kom ib nyuag qhuav me ntsis thiab, thiaj li sib me ntsis. Cov nqaij npua teb no hmo kuj twb muab tshem rau ntawm hnab no lawm. Tau ib hnab caj puv nkaus li na. Peb nyob peb teb chaws mas tau noj nqaij kawg li. Nqaij mas tsuas tsis muaj tsheb caij xwb yom. Tsiaj mas coob tshaj plaws li. Kauv thiab mos lwj coob los ntais thiab npua teb. Sab teb chaws no yom. Npaum nkaus cov nyob hauv zos xwb na. Yuav rauv taws li no qha kom cov nqaij no qhuav mus txog rau thaum zoo muab coj los khaws cia. Thaum muab dai tas li no yuav tau txiav ib co nplooj coj los tsuab rau sab saum no. Sab saum no los kuj yeej tseem muaj nqaij thiab, tab sis tso ib txhij nqaij rau saum no. Tiam sis yuav muab cov nplooj no npog li no rau cov nqaij thiaj li yuav tsis dub. Thaum koj qha tau cov nqaij qhuav qhuav lawm, tej tug nqaij yuav liab liab tshiab tshiab zoo nkauj heev, thiab yuav qab heev li. Tam sim no peb tseem tab tom sam sim fiab pob tawb. Peb tuaj peb kuj ib nyuag mas nqaij zog peb tsis npaj dab tsi li. Rov qab tau nra lawm peb kuj yuav fiab pob tawb li no lawm sis mas cov tuaj no cov txawj fiab tsis tsawg leej xwb na. Mas lawv yuav tau npua teb puas tas peb ci, tam sim no ci tau tseem muab coj los txhoov rau hauv tais no los rau peb noj lawm. Dab dab li ntawm peb pom na. Qab tshaj plaws na yog tau npua teb no. Zoo noj ua si lub sij hawm los zaum so li no. Qab rog ne cov tawv npua teb no. Thaum muab ci tau siav siav daj daj li no lawm. Peb tuaj tsham zoov tsham tsuag, nrhiav nqaij nruab nrag noj li no, yog peb Hmoob lub neej uas nco mus tag ib sim neej. Cov laus lawv nyiam tuaj tsham zoov tsham tsuag, nrhiav noj nrhiav haus zoo li ntawm no, li qhov peb pom no. Nws yog ib lub neej daws tau txoj kev nyuaj siab, thiab thaum peb tau noj tej nqaij los tej tsiaj nruab nrag no, nws kuj yuav qab tshaj li peb noj tej tsiaj uas nws yug rau hauv zej hauv zos, los puas yog tias yuav tom khw coj los noj. Yog li ntawd thiaj yog peb Hmoob ib lub neej dai siab uas peb txawm nyob rau sab ntuj twg los peb yeej tseem nco ntsoov tsis ploj hauv siab. Hais tias ib hnub twg peb puas yuav tau muaj lub caij lub nyoog, los yog lub sij hawm rov qab tau los noj dua li no ib zaug li qub ntxiv lawm. Qab li cas txiv Nyiaj? Puas zoo noj pw tsaug zog thiab? Yog nqua yom. Tuaj tsheb los deb, Muab tsheb tso cia lawm tuaj ko taw los deb yom. Qhov no noj tau npua teb no ces nyob puag pem qab lub qab poov Naj Cab na, npua teb noj noj. Noj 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 tsawg zos tas no. Noj noj txog ces nyias pw nyias li tam sim no peb pom no. Pw npau suav xwb no. Sab los sab, tsau los tsau. Tsob ntoo ntawm peb pom no yog tsob ntoo tuaj pos. Kuv tsis paub tias tsob ntoo no hu li cas tab sis mas nws yuav tuaj ib co pos zoo zoo nkauj li no, ntse heev li. Nws yuav tuaj puag hauv lub hauv paus nto plaws rau puag saum lub ntsis, zoo li ntawm qhov peb pom ntawm no. Nws yeej tuaj pos li no ncig thoob plaws tsob ntoo li no rau puag saud lawm. Zoo li no yuav tsis muaj tus tsiaj dab tsi muaj peev xwm yuav nce tau mus, vim rau qhov nws muaj cov pos no ntse heev li. Nws yeej tuaj li no ncig thoob plaws tsob ntoo. Hais txog qhov ntse xwb nws yeej ntse npaum nkaus li tej hauv koob, zoo li ntawm qhov peb pom no ntag, zuag plias xwb. Ub, nrov ceg thiab. Npua teb os. Nyuam qhuav ploj ntais xwb. Tus no thaum mus kwv ib rab, thaum los kwv peb rab. Ob tug tim no tua lawv tus npua teb thiab, ub, loj tas zog. Ob tug hluas tseem sim cab. Zoo nkaus tus neeg peb tua thiab ntag. Ub, loj mus nkaus rau qhov peb pom no na. Nrov plo hav dej tam sim no. Koj rho tom kev tuaj los? Koj puas tsheej mas? Me, mam tau no tus hluas tua ib tug npua teb thiab. Tua ob phom nkaus. Tus hluas no yog tus xub tua. Tua ob teg tus npua no loj kawg nkaus. Tseem muab cab coj los txog ntug dej no, mam li coj los tsev. Tag kis no peb lais ib tag kis tsis tau dab tsi. Txog tsaus ntuj no peb noj tshais tas peb mam ho rov qab mus lais dua, tua lawv tus ntawm peb pom no. Tus npua teb no kaus nyuam qhuav tshwm li no xwb, tsis tau tshwm ntev li tus nag hmo peb xub xub tua nram kev tiam sis nws kuj yeej loj sib luag zog los yog, los yog ib tug twm npua thiab. Tam sim no twb yuav tsaus ntuj, hnub twb ntees roob lawm, ob tug no tseem yuav mus laij tua yij. No pab yij quaj quaj pem hauv hav pem no tuaj no, hmo no nkawd yuav mus zov tua yij. Tam sim no tseem tab tom sam sim muab tus npua teb no hlawv na. Tus no peb nyob ntawm chaw xwb, peb tua ze ze chaw xwb, cab los txog chaw peb yuav muab hlawv li no. Muab hlawv li no kuam kom dab dab mam li muab tso ces, tso ces tas lawm yuav muab luas ib tug ib tug li nag hmo peb pom ntawd coj mus qha thiaj li qhuav sai. Tus npua loj lawm peb yuav muab hlawv tsis tau rau qhov cub. Tam sim no tseem tab tom sam sim tseev, muab kuam tas, hlawv tau zoo zoo li no mam coj mus tseev mam coj mus kuam mas daj rhuv xwb. Yuav maj nroos coj los txhoov los yog coj los luas qha rau qhov tam sim no kuj tsaus ntuj lawm thiab. Yeej yog kub tes kub taw kawg nkaus. Peb cov teeb los tuaj tau peb hmo no fais tas thiab, ntshe ib sim yuav mob xwb los cas. Tus hluas no tseem tab tom hlawv lub taub hau npua no kuam. Tab tom kuam kuam lub taub hau npua teb. Lub taub hau npua teb no kuj tseem nyuaj kawg nkaus tsis yooj yim kiag na. Yuav tus nquag thiab keej kawg nkaus thiaj li yuav tseev tau tiav. Ib pliag no yuav muab cov nqaij no tshem, cov nqaij no kuj qha tau ib hnub lawm. Ho yuav muab cov tshiab coj los qha rau, tej zaum hmo no yuav rauv tag nrho puag tawm no thiaj li, tag kis peb cov nqaij thiaj li yuav qhuav tau. Yog no tseev huv na, tseev tau lawm yuav nqa coj los tso rau pem qhov chaw txhoov. Tsaus ntuj zuag tsis no. Kab me ntsaum twb quaj zom zaws lawm. Ob tug hluas puag ta pais yos, thaum tsaus ntuj lawv tua lawv ob tug yij. Nkawd mus kab tua pw chaw, pw hib ob tug no. Lub caij no, caij no kuj rog kawg nkaus thiab lub caij. Ob tug nkaus. Tag kis no sawv ntxov tua lawv ob tug, tsaus ntuj no kuj tua lawv ob tug thiab. Qab tshaj plaws cov no, rog mus nkaus ob tug tag kis no thiab ntag. Muab dob tau tseev huv ci npau roj txhi mas xyov yuav cas qab li. Tau peb pom kaj kaj lam lam no yog tab tom txhoov nqaij npua teb na. Tsis pom kev li lawm, cov no taws tib lub teeb txhoov nqaij nkaus lawm xwb. Kawg kawg nkaus li. Tsis sib tswv, txav ze zog ces. Tej no txhoov twb yuav tas. Yuav muab maj mam chob ncau li no ib tug nqaij zuj zus, mas kuv coj mus quas rau ntawm pas qa thiaj li yuav quav zoo. Nqaij ntau tas zog. Tus no peb muab hlawv coj los kuam daj daj xwb ntxim qab heev li. Txom nyem kawg nkaus na. Cov no yog tais kua ntsev. Peb tuaj cuab ntses thiab tua lawm ntau tus npua teb thiab, zaum no ntsev tsis tau lawm. Tam sim no nyob deb Nyab Laj lawm ces peb yuav tau muab ntsev coj los rau tais rau dej li no, maj mam muab nqaij coj los pleev li no lawm xwb. Ib daim zuj zus li no coj mus chob ncau qha xwb. Tiam sis nws kuj qab lawm thiab. Yog cov ho nyiam daw los mam li thaum lub sij hawm coj mus noj mam li rau ntsev ntxiv. Tam sim no peb muab tus npua teb tseev tas coj los qha rov qab tau ib tsuas ntxaij nkaus lawm. Rov qab puv nkaus peb lub tsuas ntxaij na. Tus npua teb no tau nqaij ntau kawg nkaus. No yog ob tug yij nag hmo tua thaum tsaus ntuj na. Ob tug nag hmo peb tua sawv ntxov peb muab qha ua qhuav lawm. Ob tug no peb yuav muab coj mus ci noj. Tab tom ci rau daj rhuv li ntawm peb pom no. Npau roj txhi thiab li no. Ua tsiaj ces teb chaws no coob los ntais, tsiaj nruab deg ces los coob, tsiaj Hmoob Suab los coob. Ntxim qab sab plaws na tam sim no. Tab tom ci tau daj rhuv na. Tag kis no peb yuav hau nqaij npua teb thiab peb yuav ci ob tug yij no coj los noj ua tshais. Tus hluas no tseem tab tom fiab pob tawb na, cov pob tawb no fiab coj los ntim nqaij nkaus xwb. Noj peb tua tau ib tug npua teb ntxim thiab, ntses los kuj tseem tshuav ntau thiab. Kab tias ib leeg yuav fiab ib lub li no, peb yuav ntim tas. Ob lub puas tas peb pom xub fiab twb fiab tiav li no lawm. Lub no yog lub xub xub fiab yuav zoo li no. Ib lub yog lub ntawm no, lub no twb fiab tiav lawm thiab. Cov pob tawb peb pom no puav leej yog cov pob tawb fiab coj los npaj ntim nqaij npua teb thiab nqaij ntses nkaus xwb. No yog cov nqaij yij, ob tug yij puas tas peb ci daj daj ntawd, peb tseem muab coj los dua tso no peb noj ntxuag mov, nws yuav noj ntxuag tshais rau tag kis no. Ci tau cov daj daj li no noj yuav qab tshaj plaws li, qab tshaj nqaij qaib ci thiab na. Tag kis no peb hau cov ntses qhuav, peb tug pas xoom loj loj hnub ib peb tua lawm ces muab qha qhov qhuav lawm, peb yuav muab hau tau tib lauj kaub ntawm no rau peb noj ua tshais tag kis no. Mov lawm mov, nqaij lawm nqaij lawm. Qab tiag tiag lawm. Noj tus ncej puab yij no saib. Tus hluas no tseem tab tom noj ib tug ncej puab yij, yam qab kawg nkaus na. Peb tab tom noj tshais, peb noj tshais tas no peb yuav sawv kev taug dej rov qab nqis hav. Peb yuav rov qab taug dej Naj Cab nqis hav, peb yuav mus txhom ntses thiab tua ntses. rau peb sawv daws tau saib. Cov pob tawb uas peb pom no yog cov pob tawb peb fiab coj los ntim nqaij npua teb thiab nqaij ntses na. Hnub no kuj ntim ib pob tawb nqaij qhuav, ces cov nqaij no tseem muab ntim rau no xwb tsis tau faib. Noj mov tas peb yuav muab cov nqaij no faib ib leeg ib qho, mam li ev tau dej nqis hav peb yuav mus cuab ntses, mus txhom ntses tua ntses thiab yuav mus ntes ntses rau peb pom. Tam sim no peb tseem tab tom yuav muab cov nqaij coj los ntxuav li no faib. Peb tug npua teb na, cov no cov twb muab nchuav tau ib pawg no, tshuav ib hnab tom no thiab. Yog muab hnab no coj los nchuav mas. Hnab ko coj los nchuav kiag sib xyaw. Kuv xav tias qhov nqaij kauv tsawg muab qhov nqaij kauv faib ntej tso los. Cov liab no yog nqaij kauv na. Cov nqaij kauv tab tom muab tshem tso rau tom hauv paus ntoo qab tom no ib pliag mam faib tom qab. Tam sim no tseem tab tom muab cov nqaij xaiv los yog tshem cov ntshiv rau cov ntshiv. Cov pob txha, cov nqaij pob txha mam li muab tshem rau ib qho, mam li faib. Tab tom muab ntxuav kiag los rau ntawm no. Tam no cov peb pom no yog peb tug npua teb uas peb tuaj pem no peb tua. Ib tug ev ua ntej lawm, tus me zog hnub ib xub ev ua ntej lawm na. Ho hnub tom qab peb tuaj txum chaw rau no tau ob hmo no peb tua tau peb tug npua teb thiab ib tug kauv, tag no yog plaub tug ntawm qhov peb tuaj so no. Ntau kawg nkaus na yog nqaij. Cov ntawm peb pom no yog nqaij kauv na, cov no tseem tsis tau faib. Cov no muab tshwj tseg sab tom no ib pliag faib cov nqaij npua teb tas peb mam li faib. Ob tug txiv ntxawm no yog ob tug yuav faib nqaij na. Kuv tseem tab tom muab cov nqaij tshem, cov ntshiv cia rau cov ntshiv, cov nqaij pob txha cia rau nqaij pob txha. Tom qab ntawd mam li muab faib peb ib leeg ib qho. Yuav los mus ua no nyob tej tus me zoo nraug ntxiag li ntawd ne. Cov nqaij thaum qab hauv qhuav lawm nws yuav zoo li no. Tib co me daj rhuv liab plaim xwb na. Ntxim qab kawg nkaus li cov nqaij no. Hauv no kuj ntau kawg nkaus lawm, tiam sis kuj tseem tshuav ib co nyob saum no. Cov no tsis tau qhuav zoo, tseem tsis tau muab tshem los. Tam sim no peb pib faib kiag lawm na. Peb yuav faib yog yim phuv los yog yim pawg, rau qhov peb tuaj ua ke no yog yim leej. Tam sim no peb tseem tab tom faib txog nrab. Kev cai li tej laus coj rau los. Peb tuaj tseem sam tsuag tau nqaij tsiaj nruab nrag los, peb kuj yeej yuav cia li faib li no xwb. Faib li no ib leeg kuj yuav laib ib qho phem ib qho zoo, sib xyaw pes daws. No yog peb Hmoob txoj cai peb tsham zoov sam tsuag, thaum tau nqaij los peb yuav faib li no xwb. Tam sim no peb faib tas na, faib tas lawm, leej twg nyiam puag twg khaws puag ntawd, yeej sib npaug zos xwb. Khaws puag twg ces khaws los lauj. Thaum faib tas ib leeg kuj tau ib pawg npaum li no. Kuj ntau kawg nkaus li na. Tau nkaus thiab ntag. Npaum li ib pawg qhuav no yog nqaij nyoos, kuj yuav ntau heev li lawm. Nqaij qhuav peb kuj tau ib leeg npaum li no. Peb kuj tseem yuav ntes ntses txhom ntses nqis hav, qha tib si mam li ev mus thiab. Kuj tsis paub yog tseem yuav tau npaum li cas ntxiv. Peb los pem hauv dej Nab Cab los peb tseem tab tom los so zom zaws, tso nra zom zaws no na. Peb yuav tua ntses hauv lub pas dej uas peb pom no. Lub tam sim no peb tseem tab tom pub koj no yog lub kej fais na. Peb yuav hlawv rau hauv ib lub qab zeb, peb yuav tau siv lub kej fais yuav tsis nrus li puas tab lawm. Kej fais no thaum puab tau lub nplaum yuav muab ntxi rau hauv tib yam nkaus li, tiam sis mas yuav siv puas rab teeb nyob nraum no txhuam los yog ntsws qua hluav taws xob mus kub nws mam tawg nws xwb. Yuav zoo li lawm peb pom no. Kuv siv tuaj hlua ntev mus no na. Peb ntses nyob rau lub qab zib tam sim no peb pom no. Peb yuav cab yuav siv txoj hlua no ntev heev. Yuav tua ntses qab zeb nws tsis yooj yim, nws kuj tsis yuav zoo cia li hlawv nrum rau hauv tej pas dej loj loj. Yog ntses nyob muaj chaw lawm koj yuav tsum tau muab lub kej li ntawm peb pom no coj mus tso kiag rau qhov chaw uas muaj ntses mam li tawm los nram ntoo khuab. Peb yuav cab txoj hlua xov tooj ntev ntev li no los nyob puag tim ntug mam li hlawv xwb. Tam sim no twb ploj coj mus tso los lawm. Tseem yuav ploj rov qab mus kho me ntsis tso. Cov ntses loj ntses loj nws yog nyob rau cov qab zeb loj loj zoo li no. Txawm dej ntiav ntiav thiab ua tsag tsaws ua keeb li no xwb los nws yuav nkaum rau cov qab zeb no. Tam sim no tsis paub yog ua cas lawm, yog rab teeb tas fais tsis tau los yog cas, tseem tab tom pov koj na. Yuav muab ob tog rab teeb no sib txuas tso mam li ntsw. Saib seb yuav zoo cas lawm, tam sim no peb saib. Ntses nyob rau lub qab zeb no coob tiag tiag lawm. Nqov poob lawm ntag. Ua yus, dej daj rhuv xwb. Saib seb zoo cas, ntov plaws tus loj tshwm plaws lawm ntag. Tso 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 tso, ib tug no mos ceev tsis ceev tawm plaws no lawm. Lom zem tiag tiag. Tso tso tso, txhom tsam ib ploj tsam ib tog lawm. Loj tiag tiag. Laib nkaus. Loj tas zog, loj mus nkaus ntawm peb pom no lawm. Tau nkaus ib leeg nqa. Kuj khaws laib ib tug nram no thiab. Laib plaub tug loj kawg kiag. Pas xoom na cov no. Loj tas zog. Hnyav tsawg lus tus koj? 3 kis lus. Tus no yog pas xoom na. Loj kawg nkaus thiab tus no. Tus peb pom no yog pas xav, pas xav kuv tsis paub tias yog keem ntsuab los yog cas. Cov no kuj yog ib hom ntses qab kawg nkaus li. Ntses qab tshaj plaws, koj mus xauj pom qab zeb mas pw tsawg nyuam npua xwb. Cov no loj tiag tiag li. Tus ib npag tau xya yim tus no xwb ces yeej txaus nkaus ev li na. Kiag na peb tua ib npag hauv lub qab zeb li puas tas peb pom ntawd tau xya tus yim tus nkaus, ib co loj loj no xwb. Tus loj tshaj plaws tus twg txiv Nyiaj? Ob tug yog, ib tug kwv yees tsawg kis lus yog koj? Tus kwv yees 3 lus yog. Muab coj tso no, ob tug no ob tug loj rau ntais. Loj tiag tiag tus no. Zoo nkauj tshaj plaws. Tus me kheej lam kheej toog toog xwb. Tus loj loj no ib tug yuav hnyav kwv yees li ntawm 3 kis lus tawm. Kuv tab tom yuav muab chob ua tshais nqa xwb no. Yuav muab chob li no kwv lawm xwb. Cov loj loj li no yog tsis tau pom dua, koj mus xauj pom qab zeb muaj txog plaub tsib tug yeej ceeb li na, cov ntses loj loj li no. Koj mus pom nyob rau qab zeb yuav pom ua pa saum saum tua qhov ncauj dawb paug xwb. Yim tus cuaj tug ntses tom xoom loj no na. Cov ntses peb tua tau, thaum muab chob hlua tas yuav zoo li ntawm peb pom no. Loj thiab me, nej sim saib seb txij nkaus saum qhov chaw ncau ko tw suab yig hauv ko taw. Tau li no xwb ces yeej txaus nkaus txiv neej yawg nqa na. Hnyav tiag li na, kuv yeej raug leeg tshaj plaws li ntawd na. Loj mus ntawm peb pom na. Tseem tab tom nta hneev yuav mus tua ob tug ntses nyob rau qab zib na. Txog pom ob tug nyob rau hauv no lawm. Tsuas tsuas tam sim no pom ib tug loj kawg nkaus nyob rau hauv qab zib no ntag. Tab tom maj zoo zoo ntag pom. Yuav siv cov hlua kab hmab nto npaum li no na. Peb tug nkaus na, nyob rau hauv qab zib no. Peb mam saib seb zoo li cas na. Kuv los lawm na. Loj kawg nkaus thiab tus no. Khiav tas los. Muab tsis tsoo taub hau rau nkawd, tsam puas zej tsoo taub hau. Tau daim maj, tau daim maj, le tus no tawm tso. Tus no pas xoom nkaus xwb ne, cov loj loj pw hauv qab zeb no. Tau. Muab pom rau yawg. Loj tas zog. Kuv mam nqa mas. Tua los xwb no ob tug no. Cov no yog tua yuav zoo li no, cov no kab hmab. Lub no peb yuav hlawv tiaj fais na, tab tom dauv lub poob pob rau hauv no lawm. Peb yuav tua hauv zaj qab cas hauv no. Thaum tso rau qhov chaw lawm peb yuav txav kom deb, ua ntej peb yuav ntsws. Cov ntses nyob coob rau yav qab cas no. Ntses loj muaj na, nrov poog los na muaj ceem tas tas. Los ntses tas tas. Ntab dawb vog xwb na. Ntau kawg nkaus li, lub pas dej no kuj tua tau ntau kawg tiam sis mas yog cov ntses tsis tshua loj heev. Tus ntau na. Ntau tshaj plaws li os. Cov no na, cov peb tua tau ib pawg ntau npaum li no. Cov no peb tua ib teg ntawm lub ntsis ntoo peb pom ntawd xwb. Tau ntau kawg nkaus li. Tsis paub tas li tseem, hmo no muaj fais ib hmo lauj. Ob tsev ntses ntawm peb pom no yog ob tsev ntses pam muaj nkaus xwb ne, cov ntses ntawm peb pom no. Tus npaj no kuj laib muaj peb plaub tus loj, xws li tus loj no ntawd yog tus ntawm no. Tus no tej zaum yuav muaj li ob lus tawm. Tam sim no peb tseem tab tom tseev ntses na, yuav los tuam tes nruab nroos sib pab tseev ntses. Tej mus qha pawg ntawm no yog pawg peb tua, peb nyuam qhuav los txwm chaw ntawm no peb tua peb yuav so qhov no. Hmo no ntau kawg nkaus li na. Hmo no tej zaum yuav tseev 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 ib hmo li muag tas, yuav tas li cas thiaj tseev tas. Qhov tseem ceeb tshaj yog peb cov teeb tsis pom kev zoo lawm. Cov tseev tau yuav zoo li ntawm peb pom no, yuav muab cov quav kaus pov tseg, yuav muab tus ntses phua nraub qaum thiab phua lub taub hau tib si, yog cov ntses me. Cov ntses loj kuj yuav muab lub taub hau txiav tawm, yuav muab luam li no, los yog cov me yuav muab phais nraub qaum li no, mam li coj mus qha. Qhuav qhuav lawm, mam li muab faib dua ib leeg ib qho es mus tsev. Rau qhov qhov no rau nram zos nws tsis yog ze, deb kawg nkaus li. Tsis muaj siab tiag los yog tsis yog tab meeg tuaj, yeej tuaj tsis txog teb chaws no. Phais li ntawm peb pom no. Muab phua li no kom tau, mam li muab nws dua li no, nws yuav tau ib tug ntses ua ib daim dav dav li no. Rov qab phais tas li no lawm peb mam coj mus las ntsev, mam li coj mus chob ncau qha. Yog ntau lawm yuav tsis tuaj yeem ua tau tsuav ntxaij coj los puv nws, thiaj yuav tau muab nws chob ncau ntais qha xwb thiaj li yuav tsis tsam chaw. Cov no taub hau ntses pas xoom na, tseem muab Cov tau ntses pas xoom loj loj tas peb tua coj los yuav txiav taub hau nkaus xwb coj los hau li no. Taub hau no qab tshaj plaws, taub hau no tsis muaj yam dab tsi qab piv li, hais txog qhov qab xwb ces tshaj plaws li lawm. Yav tsev yuav muab suav tej tug tej tug qha thiaj li yuav qhuav. Ib pliag peb yuav noj cov taub hau ntses no ua hmo. Tsaus ntuj lawm tej yuav tsis, peb ib txhia yuav tsis pom. Plaws tus no mus laij tag kis no. Ua tus dab tsi ntawm tes? Tseem ciaj los? Ua cas ntxim hlub luaj. Koj mus mos lawm. Tau me nyuam tsaug na tus no. Zoo nkauj tshaj plaws. Tuaj mas ob ces luaj nkaus tus npua teb tsis tau na nrhiav tuaj no yog. Tab sis tuaj ceev dhoo rau ob ces tsis tuaj. Nws txawj tuaj mos aub thiab los? Nws tom tsis laib aub mas. Nws npuav rawv me nyuam koj los? Me nyuam ntsuab ciaj ciaj na. Ob qhov muag pom kev ces ob thiaj li. Zoo li ntawm peb pom no. Nws yog ib tug me nyuam xwb tsis muaj khub los? Ob niag nyob ua ke na, ces ob lais muab niag no caum ces ob lais tiv niag no ces Maum Pav caum ib tug los tiv tom ntej no ces Maum Pav tus khiav ces Maum Pav muab tso tseg ces Maum Pav los nrog ob lais caum niag no hab. Me nyuam ntsuab luaj li tus no tseem noj mis na. Cov no cov noj ntses keej keej no cov no. Nyooj tus miv. Yog hluas tom no mus laij tag kis los tau dab tsi na? Tua saum roob tua cua rog xwb. Laij tug maum kawv muab rau tuav ko tw ntev saib ho. Laij tag kis no laij tug maum kawv thiab na. Mas kawg nkaus li tag kis no. Ob yawg hluas na, ob yawg mus laij tag kis no. Tua muaj plaub tsib phom nkaus. Tus no kuj yog pam mooj ib yam, pam mooj ci. Loj tiag tiag li pam mooj teb chaws no. Zoo nkaus ib xib li na. Tseem tab tom muab coj los ci, ntxim qab tshaj plaws li. Tw daj rhuv ho tej me ntsis tis mas liab plaim xwb. Ntxim qab tshaj plaws li. Tam sim no npau roj txhi xwb tam no. Koj tas nkawd yeej tias kom pab ob tug rau qhov no na. Peb lub kaub taub hau ntses pas xoom siav lawm, tam sim no peb tab tom noj hmo xwb tam no, noj su ua hmo xwb na. Khwv tiag tiag li. Qab tiag tiag li sim neej no. Noj ib zaug no ntshe yuav ntev thiaj tau mam rov qab noj dua. Lub hauv lub kaub no yog pam mooj ci, pam mooj nkaus xwb. Nyuam qhuav tua kiag khaws kiag nom dej coj los ci xwb, qab tiag tiag li. Kaus hniav loj tiag lawm. Muab saib zoo soj. Kaus hniav pas xoom na. Luaj cov kaus hniav nyuam npua na. Dawb paug xwb zoo nkauj tiag tiag. Cov no, cov nqaij ntses qha no, cov nqaij ntses nag hmo peb tseev thaum tsaus ntuj, uas yog cov nag hmo peb txhom ib hnub nkaus na, tau ib tsuas ntxaij nkaus. Tam sim no qhuav qhuav lawm, peb qha ib hmo no twb qhuav lawm. Ib pliag saum no yuav muab tshem cia. Hnub no peb yog hnub thib plaub, peb tuaj tsham hav zoov peb sawv kev rov qab los mus tsev los mus rau zos Vas Phias na. Zos Vas Phias uas yog tuaj pem zos Phuab Lwj tuaj. Peb cov ua ke tuaj ke no kuj muaj cov tuaj sab Lav Xaus, sab Phav Mws tuaj thiab. Kuj muaj cov nyob rau hauv lub zos Vas Phias tuaj thiab. Peb tuaj muaj yim leej ua ke no. Ib leeg tau ib nra hnyav qees li ntawm peb pom no. Nqaij npua teb, ntau yam nqaij na, nqaij npua teb, nqaij ntses, nqaij kauv, rau rau nqaij maum kawv, txhua yam nqaij na, nqaij tsaug tib si. Ib leeg ib hnab hnyav qees no rov qab mus tsev na. Hnub no peb sawv kev los mus tsev na. Peb los mus rau lub zos Vaj Phias, cov nyob deb ho mam li caij tsheb mus tsev. Ib leeg yeej tau ib kawg, los yog ib leeg tau ib lub nra hnyav qees li ntawm peb pom no. Tsis tas li ntawd xwb, tseem ib leeg nqa ib qho ntawm tes thiab. Peb tseem tab tom los hla tus dej Nab Cuam, ib leeg ib nra hnyav qees tseem nqa ib leeg ib ntwg ntawm tes li ntawm peb pom no na. Tus no no ev ob hnab hnyav kawg nkaus na, vim rau qhov peb muaj ib tug ev ib tug neeg mob lawm, nws thiaj li yuav ev tus ntawd lub nra. Npaum li no na, qhov khwv tuaj mus hav zoov hav tsuag. Peb tus hluas tim no, peb tuaj tau peb hnub, plaub hnub hnub no, deb thiab ze xwb ces tuaj tuaj tuaj, ko taw ntxeev tas, mob duav tas li na, ev tsis tau nra mus tsis tau kev li lawm. Tam sim no thiaj tseem tau ev tus hluas no hla dej, thiab peb tseem tau sib pab ev li no kom mus txog nram chaw. Yeej tsis yog qhov yooj yim kiag, qhov no rau nrad deb heev li. Cov pob zeb nyob rau hauv no nplua tshaj plaws li na. Luag tej laus tias nplua cuag pleev roj no, cov pob zeb nyob hauv no nplua tiag tiag, nplua mus nkaus pleev roj li xwb. Koj ib nyuag tsuj qhov twg yog tsis ceev faj npleem lawm ces kawg ntog rau hauv dej li lawm. Yuav maj mam sib hloov ev, tus txiv ntxawm ho yuav los pauv ev ib pliag, muab lub pob tawb rau tus hluas ev. Peb yuav maj mam sib pauv ev sib hloov ev no kom tus hluas mus txog tsev. Khwv kawg kiag na. Yuav tau ua si ib tug mus tsis taus lawm yeej yuav tau sib pab li no. Peb yuav nce li no mus kom nto rau pem saum txoj kev tsheb lawv nrau tshiab. Ob tug no nkag nkag pem hauv nej saib saib qhov tob xwb, cov ntsis toov laj tshwm tshwm li ntawd xwb. Nce hauv los tsis yog dog dig kiag. Tsis yog ua si kiag lawm, sab tiag tiag lawm. Maj mam na, nplua pob zeb nplua. Tso me tso. Tus hluas sab ceg yeej caws tsis taus xyab tsis taus li, mob ceg thiab mob lub duav heev no. Ib txhia twb ua ntej rau pem saum kev tsheb tas lawm, tiam sis mas tshuav peb peb leeg no xwb no. Peb tseem maj mam sib phaj qhov no, nce taug lub laj roob no lawm pem saum no nce toj heev lawm. Pem saum laj no ntxeev lias tav lias dua puag tom no mas li txog pem saum txoj kev tsheb loj. Nkag li nkag xwb zaum no, nce toj heev. Ib leeg ev ib leeg mas tsis yooj yim kiag na. Maj mam maj mam. Cas saib kho tsis coob npaum li cas. Twb ntshai mob los tseem ntog ib teeg thiab, ntshai ntog tseem ntog thiab. Ntxhab los ntxhab nplua nplua no, qhuav los nag tu nrho ces peb los no xwb thiab. Nplua li los yeej nplua li lawm. Koj sab twb yog sab khau qhav no sab tseem ntog. Tam sim no tus tub no tuaj tos wb, tuaj tos peb rau nram kwj ha no. Nce toj tshaj plaws li na, tsis paub piav li. Tsis muaj tus pa tuaj.